Ba dee jɛ ŋa̱c bä kɛ. Ɛnɔnɔ. So mɛn ci tuɔɔk. Ti wi̱c gan wä ti ŋuan cɛ yɛr. Ti wi̱c gan wä ti ŋuan cɛ yɛr. Ji̱n ti kä Gambɛl. Gat mi ca luk bɔy ten kä Uganda. Tin kä Uganda. So mi cuk ji̱ guɔ mɔ, a gua bɛr lo̱ŋ ma damar ma. Ɛnɔnɔ. Mi cuk ji̱. A nyɔk kɔn gan wä ti mɛn di lar ji̱ ni walɛ. Ti kɔn kä social media today. But wi̱i̱ kɔn cieŋ kɔn lɛt kɔn kɛ. A nyɔk ni di bi do̱n wä gɛ run kɛ kɛn kɔn. A nyɔk ram mi cɛ lɛ panan kɛ liw. La na lueekɛ. Ala di di kɛ yin kɛ lueekɛ na. Di wi̱c gɛr kɛ jɛ, di na cum kɛ jɛ. But ci duŋdɛ muɔɔr, ci di dɛ muɔɔr, ci di coffee. Just kuil go̱o̱r ɔ to̱n nɛ. Bɛ kul jɔy dɔŋ ba dund kiɛ ba support kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ala wä ci kɛ thok kiɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Di ti di kɛ ciöt Kuɔth. Wä di dɛ mɛ ala guay bi rak kɛ jɛ. TikTok mɛ cin kɛ ri kaŋ kiɛn a pak TikTok all the time. Kakɛ TikTok. Nyɔk ca ca li ni kɛ diɔk. Mak kɛn kɔn diaal mak kat kaŋ. Nyɔk mɛn dɔ̱diɛn. Ti kɔn kä Gambɛl kɛɛl. Ti kɔn kä Gambɛl kɛɛl. Ta̱a̱n ti kɛ dit. Kɛn ta̱a̱n ti duŋ gar mi kɔfi jɛ. Ma däman ma cɛ gɔaa ma. Ala wä. Cäŋ ni mɛ kɛt kɔn kɛ ji̱, kɛ kɔn ni ti kɔn ji̱, ci kɔn lɔ kɔn ni. Ba cɛ gɔaa ni cäŋ rɛy tɛk cɛ gɔaa. Wä ba cu ran ba yar. Cɛ gɔaa kä community. Gɔaa ni wä ji̱n talent ci Kuoth kam ji̱. Bi yi̱k focus kɛ jɛ. Ko ci Kuoth ci kam talent. Kɛ ta̱a̱ kil kɛ ji̱. But ci duŋdɛ muɔɔr cɛ ku, kudɛ muɔɔr cɛ ku lɛ wur bi kapiny. Ɛ tɛk däman nan wi̱i̱ bɔy tɛm cu wi̱c ji̱n tɛ. Kuɛ against dhɔl ja̱a̱ni kɛn dhɔl wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Ci ri lɛ go̱r bi kapiny. Ɛ bɛ luny kɛ lɛ bɛ lɛ dan. Kä ji̱n lɛ ŋuɔr kan ji̱n lɛ ŋa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Nɔm bä nɛ ɛ ciɛm bä. A cäŋ cia maar bä kiɛ gat guur, but kä ɣöö gat nuɛrä mi, a gat nuɛrä mi tuɔr kɛ ciö nuɛri. Bi go̱r bä wi̱i̱ buɔy a wä nhial. Kɛ ɣöö yɔ bi nuɛri bi kɛ wä tekɛ. Kiɛ dee go̱r bä dämaar ba kap piny. Kɛ mi nyun nyun. Nɔmɔ ma ca lo̱kä ji̱ mama mi kɛn kɔm ruac lo̱kä jɛ. Ɛnɔ. Ci mi guɔ. Just dina juɔn ka ɛ go̱r nɔ ba ŋa̱c ɛ nuɛri. Ci kɔn bä ci ni ŋa̱c bä ɔn tɛ. Di kulan ŋa̱c go̱r ba ŋa̱c ɛ gan mar kɔkiɛn. Ka dit ci dirɛ. Kɛ thok. Ɛ nyɔk ti kɔkiɛn ci tin ci kɔf. Dee kɛn. Ma ci kuali dit wi̱i̱ buɔy. Tɔ̱tɔ̱ la na. Kɔn ji̱n gan mi tɔt kan ma. Ha? A ji̱n gan mi tɔt. Cur yakɔ wä tunɔ nɛ ba cur ba yar baŋ. I̱ dhol mi cɛ rɛ ya MCA cuɛ rɛ la diŋ a kual. Cɛ guan mi jiɛkɛ. Ji̱n cak ni di̱i̱t mi guan mi tëdi. Mi bi nuɛr bi lɔ den tɛth kɛ ji̱. Ti mi dan ci gar mi cɔal i̱ gar i̱ pay ja̱ŋ pua̱ny cäŋ i̱ dan. Gar i̱ pay kɔn bɛl cäŋ i̱ jal ŋa̱t i̱. MG, gar i̱ cɔal ŋa̱t i̱ bi pi̱i̱ ji̱ ma car. Ji̱ ji̱ ma car cäŋ i̱ dan ci di̱i̱t cɛ kɛ ji̱ ja̱ŋ yɛ pua̱ny. Ci thɛram dee bɛl mɛ nuɛr mi kac na nhial cäŋ i̱ dan. Ko go̱r rɔ yow. But ci wi̱i̱ nuɛr ci tɛk wä lɛ cɛ wä leny. Ji̱n bä na bä ɛn puɔ̱nyi jur kɔ̱kiɛn. Bi ka̱ny nhial kɛ di̱r nɔmɔ. Bi ni ci support. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ta ci ni ci ŋäth ɣöö yɛ di̱i̱du. Kuɔn in ta̱a̱ kɛt jɛ kɛn ta̱a̱ mi ɛ jɛn ɛ kɛl. I̱ ji̱n tonɛ nɛ yɛ on 16, on 16. Nɔmɔ ci yɛn ka tɛn ɛ bäk wi̱n a gua̱a̱r da̱n kɔn yio̱k a thil da̱n kɔn yio̱k go̱r ka yɛn. Wa. Thon ma ɛ jɛn cɔmɔ dee ka ma dämar ma. Ji̱n joŋni ciɛ mɔɔr tunɔ nɛ na ka. Ga go̱o̱n ba ŋa̱c. Ci kɔn bä tɛk kɔn gat ŋuan ci ni ji̱ ŋa̱c bä ɔn tɛ ma. Ci ni ji̱ ŋa̱c bä. Ɛ? Ci ni ji̱ ŋa̱c ɛn tɛ. But ci ni di kueth kä social media wa kueth. Ɛnɔ. Ci ɛn Big Nine, Big Nine ti ma jɛn di lar dämar nɔmɔ. Gat mi cɔal i̱ MG kuɔ pretend road. Kuɔ cɛ ŋa̱c cɛ kac ka buc. Cɛ kac ka buc. An buc duɔp dee luny jɔk kɛ jɛ bɛc. You see? Ma thɛl a buc cɛ kac thin ma cua wi̱i̱ cɛ kac ka buc. Okay, Gatwec Kaŋ, Gatwec mɛn bi la lɛl wä MG. MG ti kɔn kɛl. Kɔn kɛl, bro. Okay, ala ji̱n, mɛn ala ji̱ wun a tun, ala an ga an ma ba ci interview kaŋa, ci yɛn. But kä kɔn ni la gan mɔr, kiɛ ni la kudit kulɛ liŋ, ti la panuku, mui. Dee raan yik tekɛ duɔr mi tëë mi wä jiɛk kä ji̱. Mi tëë mi ŋɔŋ raan kɛ dee raan thiec, dee raan thiec. Nɛ mɔ thilɛ mi nɔŋ, dee bɛl dee nɔŋ di ni wa jiök ka ci interview kä kɔn. Wen derɛ kɛn ci interview di, kä kɔn tëëk mi te loc, tëëk mi te lɔcda, mi go̱o̱r nɛ dee nɛ thiec kä ji̱, kiɛ dee nɛ te ŋɛny mi thuɔ̱k kä ji̱. Let me say, ala ji̱n tuɔk i̱ tuar kɛ ruɔ̱ndi kä Gambɛl, kɛ ɣän ti Gambɛl wal. Wal pay bi ni Gambɛl. Ca dee Gambɛl wal ma. Okay. Bi Gambɛl ni. Takɛ 6 month kä Gambɛl. Right now. Yeah. Okay. Kä tuɔk tuar ni ni. Ma tuɔk ni kɛ 2020 ma. Oh, ni kɛ 2020. Yeah. Oh, kä ni kɛ 2020 tuɔk tuar ŋa̱c mi ci dit kun ca̱t. Thilɛ ran. Oh, thilɛ ran. Gɔaa kä te mi di̱t kun ku ca̱r te yɛn ɛ wi̱i̱ buɔyɛ te mi di̱t kun ku ca̱r yɛn wi̱i̱ buɔyɛ kɛ ji̱n di̱t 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 du. Mi di̱t kun ku ca̱r yɛn ɛ wi̱i̱ buɔyɛ te. Ɛŋa kua gua̱n diɛɛr kä yɛn da̱r ɛ wä kɛ bi cu gueny jɛ ram la gua̱n diɛɛr kä yɛn da̱r ɛ wä mɛ koc i̱ yɔp ni yu te ŋi̱ kɛ ɛm jiɛ koc ɛ lar di̱t di̱t ɛ ram la gua̱n diɛɛr ɛŋa bi cu la nɛy. A kä duɔ̱p na ruac di ɛn ci jiɔn wini di̱t ɔ di̱t dä. Lu cu kɛ kueth piny cu ran cɔl i̱ like one kac kä. Ŋa ci wä di? Ba luɔc yɛn kä di? No, like ram mi a cɔl ran gua̱n kac kɛn piny kä kɛn mi la ran kä ni pɛn. Se do ba ran kulɛ cɔl gua̱n kac kä ran dun lat. Ba i̱ ben? Ya. Oh. Kä te na ruac ni wän ni ti te gɔr kɔm ni wa te kɛn liŋ ni wän. Ŋäc kɛn te lat kɛn kɛ maybe. Okay, cɛn kul ŋɔ dee ran dee cɔl nɔ but a cɔl ɛ ci thuɔk cɛ pɛn. Cu jɛ wuc. Lidol malɛ. Lidol malɛ. Mat gɔaa. Däman nan ci nɛ interview ni jɛ cɛn man nan ca la nɛnɛ. Ja dhok ko ci kɔn ŋa̱r malɛ kɛ jɛ. Di ni wä de ŋäc de thiec bä ko di wä jɛ kɔn gan wä rin wan ci kɔn kac mial kɛ mi ci tuɔk. Pɛrɛ bä ko gat dan mi gɔaa mi jɔɔc jɛ tëëk mi tëëk a talent mi kuoth a kamä dee kɔn appreciate ni jɛ. No ci kɔn dee disappoint ni jɛ. But mi tëë mi jɔɔc jɛ tun nɛ tëë mi ci bin la dɛk kɛn däman. Dee kɔn go̱r jɛ nɔ bɛ thuɔk dee ti bi kɔn te ŋäc di kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ci gua̱a̱ ti thin ci ran dee kueth kä ca dee kueth. Ci ran dee kueth. Cɛn jɛn a kualɛ jiök jɛ ni nɔ dit gar cale wiŋ buɔyɛ. So ca cale ni kä diɔk but kɛ tam idan kɛn dir brar ci te. Ci ji̱n MG lɔcdu a ci jiɛk bɔ lɔŋ nɔŋ i̱ ci ni ji̱ kueth ram ci ji̱ kueth. Mɛn ti thin ɔ tun nɛ dit. Ku kam ni jɛ raar mɛ ben kɛ käp raar. Kam liŋ bɛ cu liŋ. Ɛnɔ. Ma liŋ gat ɛmɛ la do̱r. Ala dit cio kɛn bä raar dit bä raar kɛ liw. Ɛ nyɔk yɛn wä yɛn kä ɣöö i̱ kɔn i̱ kui̱n ɛ dit gal mɛ ca cal in kä diɔ̱k. What about ɣöö ca cal in kä diɔ̱k? Ɛ kɛn yɛn kɔn ŋa̱c ɣöö TikTok dä dit ben raar kɛ cäŋ di thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn raan la ŋäc ɣöö la raan lan mi la gua̱a̱th kä raan lan mi cɛ kɔn nɛn. Ci raan mi ben a ruac kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cɛ jɔc ti ɣöö cɛ raan nɛn thia̱k kiɛ cɛ raan jek. Ala tam yɛn ci na ruac kɛ tam, ci na ruac kɛ tam. Dee kul kɛn ci na ruac kɛ tam di. Kä ŋäc yɛn ɛ ti wala tam, ɛ tam. Ala tam ci dun mi ci la thin kɛ jɛ. Ɛ jɛn tam wala wi̱i̱ a liŋ kɛ run ɛn ɛ kɔkiɛn kɛ jɛ. Kɛ yɛn tam la wi̱i̱ a ŋa̱c kɛ fic ram ɛ thuɔk wala di̱i̱t ɛ kɛ ci dun dɛ. But ku yɛn tam la bɛl, bi yɛn ku lɔ ruac da duŋ gar mi. A gar mi, I don't know, mɛ ku yɛl a wee dun kɛ jɛ mɔ. Mi ta̱a̱ dɔ̱ŋ ku yɛn ci dɔ̱ŋ cia nyin ti ŋuan kɛ lɔŋ cia kɛ nɛn kɛ jɛ ki cia ŋa̱c kua̱cɛ. Ni ciaŋ ŋäc kɔn ɣöö ɛn raan ni ciaŋ ram mi jɔɔc ti ɣöö cɛ tɛt ŋuan ni ca ŋa̱c kä jɛ kɛn ram mi dɔ̱ŋ thäm mi ca ni ŋa̱c kä jɛ. Ɛ cäŋ cɛ duun raan cɛ ka̱n. Mac thil ram mi dee cuɔ̱ŋ kä ɣöö pi̱c na yɛ duun ram mɛ dee wä yɛ duun ni wen kɔ guic kɛ jɛ ɣöö nyin thil a lɛ dee kä ŋun ni kɔn nuɛri kɔn la guic yɛ ɣöö ŋu tuɔɔk. Kɔn cä ruac ku ram mi ti nɛnɛ ti nɛnɛ lɛn ɛ lɛn kɔn a guic yɛ ti ɣöö pi̱c ram mɛ. Cɛ jɔc ni wen kɛn ɛmɛ pi̱c da̱a̱ duun ki ciɛ duundɛ. Ko tɛmɛ te yɛn wä kui̱ kɛl ci yɛn lɛn a kɔn a ŋäc a gua wä pi̱c da̱a̱ kui̱c mi dhɛ la thuɔk rɛ. Kiɛ thuɔk kiɛ ciɛ thuɔk. MG a kumɛn tiɛka. Then no bia ruac ji̱ nɔnɔ ti dial tɔ no. MG. Mi ni ŋuɔ MG. Amɛn bina. Bi kulɛ riɛt a gua̱t ɔ dee a gua̱t luɔc a go̱o̱r a bä piny. Gɔaa. It's like ale fake girl. It's okay, I'm fake. Cän diɛɛr kɛ jɛ ɛn fake wanɛ real cän diɛɛr kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ŋuä. Ɛn duŋ diɛɛr dämɛ. Kuɛ na confuse ɛlɔ̱ŋ. Ko doli cuali MG la bia la ri di. Ci wiŋ buɔy bä cɛ bi nhial bä na bi la thuɔk. Ni ŋäc yɛn ko raan duɔ̱ɔ̱m mi ɛ duŋdu ɛ math kä bi lar ni mɛ ɛ duŋdä ɛ cɔŋ dee inɛ kɛ jɛ. Ya ɛ duŋdu ku support ni mɛ lɛ di ɛ duŋdu. Yɛn nhiam ci kɔn dhol ɛmɛ ci kɔn ɛ bi kuoth ti ko cɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ kual. Ɛ kɛn kɔn jɔw ti wiŋ buɔy kɛn kɔn liŋ lat kɔn ɛ wiŋ buɔy i̱ panan di wiŋ buɔy i̱ panan di. Wiŋ buɔy mɛ tuɔk ɛ tuat tuɔk ɛ jɛ la bä tɔt. Kap kɛn jɛ nhial kɛ tet. The same to this guy. Bɛ tuɔk ala mi tɔt ba kam jɛ nhial kɛ. Ɛn tɛm mi kula riɛk kɔn kara kɔn raan ɛ jac kɛ ta̱a̱ guic kɔn kɛ jac ci kɔn raan bi jac kɛ ta̱a̱ ti lɔcdɛ. Dhol mɛ jac kɔn kɛ i̱ tiɛ kɛ i̱ dɔŋ i̱ pay ɛ jɔc guɔ̱mɛ kiɛ tëëdi kiɛ tëëdi i̱ cɛ diɛ dɛmɔ cɛ dee luäŋ kɛ cak mostly ɛn la wakä kɔmɛn ni kɛ. Ci mɛt kɛ TikTok kɛ nɛ mɛ ruac la wakä kɔ mɛn kɛ bä kɛ wä guic. Bi nɛy ti ŋuan bi na kueth ba ran kueth ba ran kueth. Ci kɔn diɛr kɛ feeling ran feeling kɛ bikɛ wä te di yɔ kɛ ram mɔ mi kueth kɔn kɛ jɛ kɔn can la kɔn go̱r Wi̱i̱ Boy a bi nhial. Wi̱i̱ Boy a bi ruac. Ana lät a thuɔ̱k kɛn dho̱l ɛmɛ kä ruac kamdiɛn bi kɛn a lat bi kɛn a lat na ba thuɔ̱k ba ŋa̱c instead of bi kɔn ran judge ba. Ɛ kɛn kɔn a ŋa̱c ɛn can bi lar di̱t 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 dɛ. Kɔ thil di̱t ɛmɛ can bi liŋ a dho̱l ɛmɛ. Kɛn bi la ri di̱i̱dɛ but a kɔn ci raan judge. Mostly kuoth kɔn raan lät kɔn ruany ti raan ruany ti jiäk jɛn ɛ human being. Bɛ feel bad kɛ ti lat kɛ kä jɛ. Kä ci Wi̱i̱ Boy cɛ bi nhial bi na bi la thuɔk. Dee kulɛ gɔaa di gurɛ ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ gurɛ. Cɛn bä kɛ support ni ci kɔ ci di̱i̱t ci kɔ ci di̱i̱t qualify ti ŋut di. But kɔn nuɔri can jɛ ŋa̱c tiɛ kɔ i̱ like feeling ran can diɛrɛ kɛ kɔn ci cua kun ran baŋ ba ran lat ruany ti jiɛk ba ti ŋuan ba kɛ lat ba kɛ lat. Ci kɔn diɛrɛ kɛ feeling ran ram mɔ ba wä feel di yɔ. That's not good. Ya calm down la dama nan taram kuoth ci jɛn. No, can lat kɔn ɛ tikɛ kɔn ɛ tikɛ jɛ kɛɛl tini lat jɛ kɛ video ni kɛ ti ŋuan ti cɛ lat kɛ guay ci wee ɛ alo ruacɛ. Kuoth jɛ kual lar jɛ o canɛ feeling ran canɛ kɔn a ŋa̱cɛ kɛ nhiam before bi kɔn rat bi kɔn kuoth kɔ jɛn ram mi cikɛ kɔn. Nɛn mi nya thiaŋa. Mɛn bi ŋa̱c la gat ran ni am ji̱ mi jɔc jɛ tikɛ. Ya mi jɔc jɛ tikɛ talent mi tekɛ jɛ. Ci kɔn talent ci kɔn dee cot piny ko tuni nɛ. I̱ ci panan mi thok ki i̱ cäŋ jiɛ rɔ ni walɛ bɔ. Kä cɛ di̱t jɛ jɛ kɛn can nhɔk nuɛri dee yik support nuɛri. Ala mɛ ŋor kɔn ɛ cäŋ ni am ji̱ bɔlɔŋ ci lɔ di cɛ dee jiɛ ko ŋɛɛ jɛ wo nuɛri mi tie mi lo̱k la guɔ la li jɛ bɛ jɛ. Go̱r kɔn ɔnɛ nɛ ala time in tuɔk duɔk ti min ti lar ni. Ca ti ji̱ duɔr ɛ time ni di. Nya min rɔ miet di wɔ. Nya mɔŋ. Nya mɔŋ te min rɔ miet di. Ala min go̱r kɔn ɛ time. Ko jɛn cɛ kɔn jiök itun nɛ duna ɛ jɛn time kɛl. Be kɔn 16. Kä ba kɔn 16. Ɛnɔ. A nyɔm mɔ kɔn lɔ tɔk damandan damandan tëëk ti ca wä kam nhial kɛ tin dee kɔn lɔ wee kɔn. Ci ɣöö ti ram lo̱k mɛn tɛ ci ɣöö ti ram lo̱k. Mi tëëk kɛ tal mi tëëk jɛ dee kɔn jiök ni jɛ ɣöö ɔ MG ɛ ber nhial. Ti kɔn support kɔn idal kɔn. Cäŋ kɛ dit cäŋ wun dee kɔn challenge kɛ TikTok. Jɛn tëëk kɛ dit tëëk dit ca kɔp ti ca nöŋ kɛ jɛ. Ku kɔn thiec ɛ MG ɛ di tɔ tuɔk kɛ di tɛ ca kɔp ji̱ tɔ. Tɛ ca kɔp ji̱ tɔ tɔ nɛ i̱ cikɛ kual tuɔk kɛ di. Kɛl thi kɔn i̱ wee dämandan. Mɛn dɔ̱diɛn. Blue Diamond ku nöŋ rɛc. Mɛn dɔ̱diɛn kɛnɛ. Kä duɔr tɛ dit bi kɛn dit mi la ni wuni ca wä ki. Ki ci nɛ dit walɛ wi̱i̱ liŋ nɛ kära. Ji̱n dɔ̱diɛn. MG. Liŋ ni kiɛ mɛ tɛ nɛ. Tɛ ruac i̱ ca wä tɛ dit ŋuan cɛ kuk. What happened, guy? Ji̱n bɛ na pa ruac na mi ruac. MG cuŋdi. MG cuŋdi. Liŋ na di. Ma ci than a ti wä bi nöŋ nhial wä ma bikɛ bi ruac kɛ ciötdu kä bi na disappoint ŋu la rik di mu. Mɛ go̱r kɔn MG jɛn dɛ ci wä tim di kam ran ci ɛn tim ci wä tim lo̱k ji̱ ba tëë dit cɛ nɛn ti ca no̱o̱ŋ. Puɔ̱ny cak nɛn puɔ̱ny nɛn. Nɛn kä gat cɛl dhɛ ci wä tim nɛ kɔn disappoint ni ci ɛn. Ɛn disappoint ni ji̱n ta. Dit kɔn puɔ̱ny kiɛn tin ca coffee kɛn kɔn la thiec tɔn. Kiɛ mi ɛ kac pic kan kɛ no̱o̱ŋ la thuɔ̱k nhial di ku lar. Ca disappoint ni ji̱n ta ci ji̱n sister mɛ go̱r kɔn jɛn ɛ. Gat mɛ gat dan bi jɔc jɛ tëëk mi cɛ la̱t di kɔn support ni jɛ thi̱n. But mɛ nan ci gan wät ŋuan ci kɛn ɛ lo̱k ko̱tun nɛ ɛŋu ci MG ci dit cɛ coffee. MG dit dit ɛ. Gat mɛ jɛ ram di kɔn thok jɛ la Wi̱i̱ Boy jɛ ni cɛn bi nhial. Bä ŋu bi no̱ŋ nhial. Ɛ kä ta̱a̱ kä mɛn kul lar nɛ ni Wi̱i̱ Boy dɛ ben Wi̱i̱ Boy jɛ ni bä ŋu bi lɛl nhial. Ɔ ŋu da kɛn ca bä kɛ jɛ ɔ kä dit ɛ dit. Kä gat mɔ yɛr kä gat mɔ yɛr ni dit ɛ. Ba ma da ma kara ma yɛr dit ŋäc yɛ yar dit dɛ kɛn cɛ lɛn a pi̱c te ɔ dit yɛ dun a dhul mɔ yɛr nɛ. Bɛ li yɛn a wut wiaa ruac ga yɛn ga. Te ram ci yula jɔrɛ. Ala jɛn puɔ̱ny mɛ ŋɛth jɛ pi̱c ɔ dun a pi̱c ɔ ŋuc mɛ ŋɛth dɛ bɛ la ri dun a. Dɛn ɣöö dee lar ɣöö cɛn bi nhial kɛ ŋa̱c i̱ di̱t ɛ way. Dee rar lar ɣöö ram ŋäth ɛ pi̱c i̱ dun ɛ la thuɔ̱k. Cäŋ ni duŋ ma ko̱ buɔy ni mɛ tuɔɔk ɛn garmɛ ni garmɛ gɛr ben. MG ŋu cial ɛ gueŋ ɛ ɣaar. Kɔn ji̱ ruac i̱ te diɛ. Welcome Blue. Gɔaa, dee lar ci lɔ tɛth. Mɛn cä yɛ jek, cä go̱o̱r kä wen ɛn, yɛ mi tɔt dee lar mɛth. Nɛmɛ, Ɛmɛ gɛy wi̱dan kɔn diaal ɛ dɔ̱ŋ jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Jal Dɔbɔl, it's okay. I'm supporting nothing. Ka̱n lar kua support ni jɛ garɛ mɛ. First of all, ka̱n kɔn lar kua support ni jɛ. Yan pal amɛn amɛn ba. Sorry, bulu gura wä ni yan. But ni tia dan nonsense ni pini kɛ comment. Canɛ bulu liŋ a bi. Gua a kui̱c MG kɔn tëë kä mi yic wi̱da kɔn diaal. Ko jɔc ko dee dun. Cɛ lɛ la duɔr ca ciaŋ kɛl. Duni ɣöö ala kɔn ro̱l nuääri tëëkɛ ta̱a̱m dɔ̱ŋ jɔc la lat kɛ ŋɔak. Ala raan ta̱a̱m dɔ̱ŋ jɔc guic kɛ ji̱. Ɛ jɛn ba min dɔ̱ŋ jɔc tekɛ diɛw mi diɛw kä ji̱. Ɛ ca luɔt ɛ ca ŋic ɛ gɔaa ba naŋ kɛ ta̱a̱m dɔ̱ŋ jɔc köön ɛn ɛ guic kɛ ji̱. Ci ji̱n diɛw jɛ piny ni ku lɛn ka guur gua̱th ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti piny ti nyin ŋuan ti ci lɛp. Lɛn ka jek bä tëëkɛ ti la yi di̱t la wä nɛnɛ tëëk ka wɛn ti ca kam yɛ bä. Kɛ gar la cɔal kɛ Davido panan Nigeria dan kɛɛl. Kä tëëkɛ poster bä ti la kua yi di̱t bä kɛɛl kɛ panan dhɔl ja̱a̱n ti kɔ̱kiɛn. Kɛn ti diaal tɔ mi ca wä guɛcä kɛ la wi̱cdɛ la ya yi̱i̱cɛ. Ɛ puc ɛn walɛ mɛn go̱o̱rä kä wä nɛnɛ ba ben la̱r ji̱. Dhuakä jɛ ko̱o̱n ɛnɛ bɛ yɛ jɔny kɛ jɛ. Ala raan ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc ko̱o̱n ɛnɛ. Ɛn Lil Maf Jaren. Ɛ jɛn ba duni ba lat kɛ jɛ mɔnɔ. Kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc ko̱o̱n ɛnɛ la guɔ̱ɔ̱rä ji̱ kɛ jɛ kä piny ni kuɔk tin ci lɛp kä Facebook ci piny ni ci ŋuan kɛn cikɛ lɛp piny mi cäŋ jɔc ko̱o̱n ɛnɛ dit dit du walɛ thɛrɛ mi dee ŋa̱c ko̱o̱n ɛnɛ dit dit du kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc ko̱o̱n ɛnɛ guic kɛ tin dɔ̱ŋ ku lat kä social media ni wän kä. Ciɛ tɛ kɔn bi nɛ lar kä ɣöö nɛnɛ dit ci dit wä dit Wi̱i̱ Buɔy kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc i̱ guic nɛ piny ni kun ni wän kä social media kɛn tin dɔ̱ŋ jɔc kä ɣöö nɛnɛ la kua puth. Dee nɛ lar kä ɣöö nɛnɛ dit Wi̱i̱ Buɔy. Mi cäŋ dee jɔc kä ɣöö dit i̱ dit wä la thuɔ̱k ɛ dɔ̱ŋ kual Wi̱i̱ Buɔy ni yɛ. But kɔn nɛ diaal ti tin dɔ̱ŋ jɔc kä ɣöö guɔ̱ɔ̱r kɛ piny ni ku dee nɛ naŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc i̱ guic nɛ ji̱n wän kä. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱rä ko̱o̱n ɛnɛ bi ŋa̱c. Ɛ nyɔk ji̱n ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ jɔc ko̱o̱n ɛnɛ la upcoming. Ɛn gua̱a̱th kɛɛliw ni raan la tëëk gua̱a̱th mi jiɛc rɔɔdɛ thi̱n. Dee lar ko̱o̱n ɛnɛ ŋak jiɛc rɔɔdɛ guɔ̱mɛ ni. Ci kɛn cɛn tin thi̱n ji̱ ko̱o̱n ɛnɛ ji̱n jiɛc rɔɔdɛ guɔ̱mɛ thi̱n. Kɛ mi ɛ Gambɛlɛ ɛ jɛn gua̱a̱n dɔ̱ŋ jɔc caŋä. Gambɛlɛ kɛn Addis Ababa jɛn kɛl ŋɔ. Bɛrɛ mi jiɛc rɔ kä Addis Ababa dɔ̱ŋ dee ŋa̱c. Mi jiɛc rɔ kä Gambɛlɛ dɔ̱ŋ dee ŋa̱c. Kä mi jiɛc rɔ kua̱r diɛn mi dɔ̱ŋ jɔc kä jiɛc rɔ thi̱n ɔ dɔ̱ŋ dee jɔc kä nɛnɛ tëëkɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c thi̱n. Ɛmɛn ni pec dumɛ dɔ̱ŋ yuuth i̱ tɛɛ bä. Tëëkɛ thurä mi jɔc i̱ ɛ thurä mi cirɛ kɛ duŋ ciökɛ la. Ti panan tëë kä stage. But ti pan ti nyi ŋuan ti ci ri jiɛc loŋ ti kɛn thi̱n but ci thur ni mɔni ci lɛl. Thur ni mɔni ŋa̱cɛ jɛ duŋ ram mi dɔ̱diɛn mi ci wä lɛl. Ci thur ni mɔ ci wä kap piny but ci gua̱a̱ nɔŋ dee panan dee thi̱n dee jɔɔc inɛn ci ŋuɔk jɔɔr ci wä jɔɔc ni pan kä ro̱diɛn. Ci lath kä pɔr palu kä ŋa̱t kä Facebook. Kɛn ti diaal tɔ̱ ma̱a̱t maar mi cäŋ dee jɔc kä wä di̱t di̱t walɛ dee nɛ lar ko̱n ɛnɛ ci di̱t ciɛ di̱t. Nyɔk nɛ diaal i̱ ŋuan ci na kac nhial cäŋ ɛn dee lar kä Wi̱i̱ Buɔy canɛ dee ɣɔr kɛ raan ti ti nyi ŋuan lo̱k kä Wi̱i̱ Buɔy ti cɔk kɛn diɔ̱k. Ti lo̱k kä jɛ Wi̱i̱ Buɔy mi jɔc kä ɣöö nɛnɛ ruac nɛn kɛ kui̱ Wi̱i̱ Buɔy. Dee kɛ lat kɛn ti lo̱k kä Wi̱i̱ Buɔy. But kɛ ci ruac nɛn te kui̱ Wi̱i̱ Buɔy ruac nɛn kui̱du. Dee lo̱k ni dee lat ni mɛ dɔ̱ŋ lo̱k kä ji̱. Ɛn thilɛ kui̱ kä yɛn da̱r ɔ. Ɛ ji̱n dämaar mi gua̱a̱ mi nhɔkä. Kä Wi̱i̱ Buɔy bä dämaar. But mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ jɔc kä ɣöö nɛnɛ i̱ lo̱k kä raan. Dee lar ŋak i̱ lo̱k kä nɔmɔ kä jɛ. Ci cäŋ ɛ wen ɛ lot kɔn ɛ Wi̱i̱ Buɔy bä tɛm dɔ̱ŋ bä lo̱k bä Wi̱i̱ Buɔy bä lat mi dɔ̱ŋ jɔc ko̱ cä lo̱k kä jɛ. Ɛ walɛ bä ko̱ ji̱n dämaar bä mi jɔc ko̱ nɛnɛ tëëkɛ mi guic ɛ wee jiɛk bä dee jiök nɔmɔ ni wee jiɛk. Ɛ puc kɔn mɛ ti kɔn ɛ tɛ kɔn gaat Nuääri ala music industry tëëkɛ ŋa̱t tëë competition. Jɛn tëë competition kä juɔ̱ɔ̱r diaal kɔ̱kiɛn ciɛ tɛ. Gat Nuääri mi dɔ̱ŋ jɔc ci ben nhial gɔaa tɛl a wee ca ŋa̱c juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Lɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn lɛ kɛn a guic wee nɛnɛ ti kɛn competition ŋäcɛ lɛ kɛn a go̱o̱r ti kɛ dup ŋuan dee kɛn yar kɛ jɛ kɛ ŋäc ji̱ South Sudan guɔ mi ca go̱o̱r kɛ wee nɛnɛ dee gat Nuääri dee a kac nhial. But ŋi̱i̱cɛ kɛ wee nɛnɛ lɛ wal bɔ yɛ cop thi̱n guɔ mi. Kɛn lɛ wal dɔ̱ŋ jɔc kɛ wee nɛnɛ ti thi̱n tɛ̈ɛ̈n ŋi̱i̱cɛ kɛ wee nɛnɛ ci kɛn pɛr kiɛ ŋäc nɛ diaal kɛ wee nɛnɛ ci kɛn pɛr ci wee ci bi cop bi cop kɛ wee ŋuɔy ta̱a̱ tok jɛ mɛ jɛn ta̱a̱ yɛ tok tɔr mi ran. Ɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ jɔc ti panan ti thi̱n tɛ mi dɔ̱ŋ guic ji̱ panan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci nhɔk ɛ puc i̱ wen ɛmɔ muc duŋ bi la̱t. Bi gua̱a̱th ram ɛmi bi cop. Duŋni ɣöö raan gua̱a̱th ɣöö nɛnɛ bi ben nhial kɛ ben nhial mi gua̱a̱ mi bi lɔc ci mɔr diaal bikɛ tɛth ci kɔn dee lɔc a tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ ti ben nhial la panan mi gua̱a̱. Mi dee jɔc kä ɣöö nɛnɛ dee lɛt kɛ ti la nyin kɛ la jɛn. Ɛ puc. Mi palä tin dɔ̱ŋ jɔc kä ɣöö nɛnɛ la nyin ti cɔl media ti kɔn. Cäŋ jɛn puɔ̱ny diɛt ɛmɔ diɛw jɛ ti mi ca lɛl ɛ the B comedy. Tëëkɛ gua̱th diɛn ti cɛ wä ca̱a̱t ɛ gua̱th mɔ ni kɛ cäŋ ɛ liɛŋ ɛ dit. Ɛ dɔ̱ŋ an dee kɔn lɛl kɛn ɛmɔ ni but kan go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ den ɛmɔ ni dee lɛl. Dit ŋäc kɔn kä ɣöö nɛnɛ ti dit lilɛ ɛn jɛ ti thi̱n bä mi ci mat thi̱n. Ti dit gar nɔ riɛn ti thi̱n mi ci mat thi̱n. So nɛmɛ mɛ dɔ̱ŋ guic mɔni la ɣöö nɛnɛ luk lɔc Nuɛɛr diaal tɛ ɛ ɣöö ŋi̱c yi kä ɣöö Wi̱i̱ Buɔy level dɔ̱ŋ cɛ cop guɔ mi ŋot ɛ ken in cop kä jɛn bä level cɛ cop cäŋ tëëk ram mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Ci raan dee nhɔk kä ba Wi̱i̱ Buɔy ba wä kuɛth gat juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ŋi̱c mi ci rɔ la̱t kä mak Buɔy mi wal mɛy. Kɛ jɛn diet dee kɛt kɛn gat a cɔal Armageddon wal ŋu. Diet ŋi̱c i̱ ɣöö tëëk gat mi ci diet kɔn kɛn wal la mi jɛn puɔ̱ny diet mɔnɔ. Cɛ bi na challenge mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn tëë ŋa̱c kɛ mak Buɔy. Ala dee lɛ wal gar mɔ dee yuɔth piny. Kä kɔn ci kɔn nhɔk kä ɣöö mi tëë gatdan mi ci bi nhial agɔaa i̱ dɔ̱ŋ dee kɔn yuɔth piny ala kɔn. Gɔaa ni ɣöö dee raar wä thɔl la jɛn. Ciɛ tɛ ci jiök ni ti ɛn bä tëë ti lo̱ŋ a Wi̱i̱ Buɔy. Duŋni ɣöö cɛn dee nhɔk kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn gatdan bi kɔn yuɔth piny. A tëë gua̱a̱th mɔ irun cäŋ a bɛ ŋa̱c kä ɣöö nɛnɛ ti lo̱ŋ kä jɛ gaat Nuɛɛri. Tin lo̱ŋ ŋa̱k kä jɛ ikɛ thuɔ̱kiɛn. Bɛ nyɔk ɛ luny kä lany dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee jal kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi tëëkɛ mi nyi̱i̱rɛ kä raan ɛ ɣöö rap mɔ nhɔk jɛ. But go̱o̱r jɛ dee jal kɛ duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱n dɔ̱ŋ jɛl kɛ na. Ci tɛn ɛmɛ tɛ mi cɛn nhɔk kä ɣöö nɛnɛ di jal kɛ duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱n dɔ̱ŋ jɛl kɛ na dee cu biɛt cɛn dee go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ bä ruac ɛ walɛ. Kä mi dɔ̱ŋ jɔc kä ɣöö nɛnɛ ti thi̱n gɔmɛn but kɛ ɣöö nhɔakä jɛ kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ji̱n gat Nuɛɛri mi dee ben nhial ɛ gɔaa jɛ nhɔakä jɛ mɔ bä riet tɛ. Mɛn ci lɛl cɛ lɔc nɛnɛ diaal cɛ lo̱k. Kä ci ɣöö nɛnɛ tiekɛ mi nyiɛrkɛ kä ji̱. But go̱o̱rkɛ ni ɣöö nɛnɛ ji̱n di ben nhial kɛ ben nhial mi gɔaa mi cikɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ bikɛ gaat Nuɛɛri tin kɔ̱kiɛn. Ɛ yɛn. Ɛn ɛmɛ jɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ di lar ji̱ kɔn nɛy diaal ti ɛ lar nɛy kä ɣöö nɛnɛ dit. Ɛ dit Wi̱i̱ Buɔy kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ guic nɛy wec in kua̱a̱k kɛ jɛ ni wän kä. Nɛy lar kä ɣöö nɛnɛ dit Wi̱i̱ Buɔy. Ɛn pɛlɛ nɛy kɛ cäŋ bi lɔcdu jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ bi guic kä ɣöö i̱ dɔ̱ŋ kɔa wä rɛl ni yɛ. Pɛl nɛy kɛ lɔcdu a kuac, but dee nɛy lar nɛmɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc kä ɣöö nɛnɛ guic nɛy kɛ jɛ ni wän kä. Kɛ ɣöö luk, kɛn luk mi kɛn la ɣöö nɛnɛ ca ri̱c yɛ. Ɛ cäŋ ni mëë ci liŋ tëëkɛ luk mi ca kɔn la ni wal kɛ kui̱ gat kɛ thol mɔ ni wal. Ŋot ɛ cɛ ri̱c kä mëë dan thilɛ ram mi dee ŋa̱c ɣöö nɛnɛ guayɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. But ba duɔ̱ɔ̱r ba ŋa̱c kɛ wee nɔŋ ku raan na̱k kɛ jɛ. Luk bɛ yi̱k tekɛ guut. Ci ri kɛ ɣöö tɛm mi la Ɛn dhom af Jaren. Bä raan näk run mi tëëkɛ ram mi ca wä näk run kä ka̱n gua̱n ka̱n jek dee wä go̱o̱r puɔ̱ny ni jɛ ram mi la lar bä raan näk. Dee lar dɔ̱ŋ nyɛ ŋa̱r mɔ dɔ̱ŋ nyɛ ti ku pɛn thi̱n ku cɛ lar kä ɣöö nɛnɛ ɛn bä raan näk. Ku jɔc ɛ ku ɣöö nɛnɛ ti la lɛt ni wän kɛ lɛt ɛ la ɣöö nɛnɛ. Cikɛ kɛn gua̱thkiɛn la thuɔ̱k bi nɛ lar walɛ. Ɛ dit ɛ dit Wi̱i̱ Buɔy. Kä ta̱a̱ nɔŋ jɔc bi nɛ lar jɛ but ku cɛ ku thuŋ wee nɔnɔ cɛ wee nɔnɔ dee ku com ni ji̱ ko̱o̱k kɛ gua̱a̱th wee nhiam mi. A ku ben ni ji̱ nhial kɛ dit dɔ̱ŋ jɔc ko̱o̱k bi loc kɔ bikɛ tɛth kɛ jɛ bi nɛ ŋa̱c wee nɛnɛ ti nɛ kɛ gura mi bi nhial ɛ gɔaa ciaŋ kɛl. Bɛ nɛ represent kä jur kɔ̱kiɛn bi nɛ ŋa̱c wee nɛnɛ ti nɛ kɛ gat mi ci bi nhial ɛ gɔaa nɛ mɛ jɛn ɛ go̱o̱r ku wee nɛnɛ. Dee bɛ lar ɛn ci lɔc tɛth ko̱o̱k cia nhɔk bɛ la riɛt. Gɔaa, Blue jɛn jɔn mɔ di wä jɛ kɔn bi kɔn dial bi kɔn piny bɔ. Jɛn ɛm ji̱ di wä jɛ bɔ wä bi ni piny kɔn dial. So käm ni ji̱ lo̱ŋ ci luɔk mɔ. Nhɔŋ ni yi ci mɛ cala ri, Captain Blue. Thɛrɛ mɛ lo̱k ji̱. Duni wä kɔn gaan duɔr kɔkiɛn. Ci ni jɛ jo da, ku ben kɛ dit mi gɔaa. Ɛnɔ. Mɛn dit gar mɛn live. Cɛn gar ci mar tin guiy ni jɛ rɛn mɔ. MG, kä yee kɛn gar wi̱c kaŋ. Ci dit. But just cɛ wä challenge. Ɛn bia ti kɛ mal. Blue. Mal. Media. Kɛlɛ mi jiɛ wa kɛl. Oh. Gɔaa. Ŋi̱ci ŋuɔ. Mɛ ci kɔn Nuɛri, cik ci ma South Sudanese dial. Mɛ ci kɔn bo nhial kɛ jɛ. Ɛ jɛn tam. Ɛ jɛn. Ko kɔn tɛ, nyin kɔn dial wä kɔn kɛ suk kɛ social media. Instead o dee kɔn lueŋ rɔ. Wä kɛn thuɔk thin rɔ kueth kɔn rɔ dan. Mɛ kulɛ jiɛk alɔŋ. Ce̱tkɛ dho̱l ɛmɛ mostly kuoth kɛn jɛ ɛlɔ̱ŋ. Al ji̱ raan mi ci duel tat ci di̱n ɣöö tëë kɛ ba ji̱ kuoth. Di̱n ɣöö ba ji̱ jiök mi ci lat ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lɛlɛnɛ, lɛlɛnɛ, lɛlɛnɛ. Ɛn cäŋ la dhol mɛ kua support di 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 di. But mɛ bikɛ ɔ kui̱ kɛ kuoth jɛ lɔŋ ni ti ŋuan. Kä raan ji̱n mi kuoth ji̱n ni ciaŋ cɛ gɔaa gɔaa ni ba lueŋ ji̱ ji̱n ŋakɛ mɛ lɛ ni mɛ ci mɛ gɔaa. Nyɔk bä tɛm mi dee kɔn a ŋa̱c. Kɔn a kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱c ti kɛl tɔni mi cɛ di̱n mi cɛ kual a dhol mɛ. Dee kɔn la support ni jɛ ko cɛ lɛ go̱rɛ jɛ tëë ko bɛ la kual jɛ dit. Dee la support jɛ thi̱n. Tëë mi cɛ guic, like, kä Ruga. Ŋi̱c jɛ tëë kɛ fake Ruga mi te kä Kenya. Jɛn, jɛn. Aha, ma la di Ruga, ma la ka perform kä ŋa̱n kä show ni diɛl. Jɛn. Mëë ca Ruga, mëë ca thi̱i̱k interview wä Kenya ni, like, how do you feel like ko dit ku kuakä use ram dɔ̱diɛn, kä ram dɔ̱diɛn ma ji̱k ni kɛ kui̱du. Mëë ci Ruga lo cɛ wä di. Everyone must eat. Nɛy diaal bikɛ yi̱k ŋi̱th. Mi ci kɔn guic dho̱l ɛmɛ ca dho̱l mi nhɔŋ, bɛ nhɔŋ ɣöö tëë kɛ nyiŋ naath bɛ kɛ ka̱n. Can la support jɛ thi̱n kɔn wɛr kɛ go̱rɛ ni ɣöö bɛ la tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Instead of kɔn kueni jɛ. Mi ku Ruga mi la Nigeria ku Kenya ku support. Kä ci kɔn la nan mi ku la nuɔri kɛn da̱rä wä dee kɔn cu support kɛn instead of ba lɔ ŋa̱c ji̱ tɛɛran kɛn kɛ kɔn ci kɔn kɛ ji̱ tɛɛran ti kɔn gak kärɛ wä bikɛ dɔl kɔn. Bi kɔn la ŋa̱c tëë kɛ i̱, like, tëë kɛ ram mi ku kɔn ku dit ku kɛ kuël ku ɛŋu lɛl ku ɛŋu lɛl. Dee kɔn cu support jɛ kɛ piny, but ci kɔn a nhɔk kɔn were kɔn a go̱r ran an bɛ kɔn jiɛk bɛ la kɔn thɛ lɔl. Tëŋ mi bec bec. Kuay ta̱a̱ bɛ rɔ gɛr kɛ jɛ. Kuoth jɛ i̱ cɛ Wi̱i̱ Boy cɛ bi luŋ kɛ cup kɛ Wi̱i̱ Boy mi te ram ci nɛn kɛ 2020 kɛ Kinyɛ. Cɛ dee ŋa̱c da̱a̱ jɛn Wi̱i̱ Boy te thi̱n ɔ walɛ. Dɔ̱ŋ wen a dhol ɛmɛ kɛ run te thi̱n ɔ cɛ dee ŋa̱c dɔ̱ŋ jɛn Wi̱i̱ Boy ɛmɛ. Ma dɔ̱ŋ ci jal kɛ bi̱i̱ mi gɔaa kɛ dɔ̱ŋ jal kɛ wal mi gɔaa. Bɛ jɛ ala ji̱n la bi̱i̱ gua̱a̱p bec bec bi kulɛ lɛt kɛ bi ben gua̱a̱p gɔaa. But ci kɔn a ŋäc kuoth kɛ jɛ ji̱ ram leny Wi̱i̱ Boy ti ŋut di ti ŋut kualan ti dial ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ puɔ̱ny ran te dee lɔc ran dee kɛ jakä jiɛk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ thar ram la ŋa̱t di. Thar ram a perfect 100% lɛn ji̱n hard kɛ bi buk a bi jɛ jiɛk. Diɛn cin support ni jɛ. Cin wä mat kɛ jɛ. Cin wä mat jɛ 100% dhol ɛmɛ. But do laran kua jakä wä bä kɛ ciɛ mani. Wä bä kulɛ gɔaa kɛ tet. Instead wä tiɛ kɛ wä bä kɔn kulɛ yar jɛ. Ji̱n gura la dit mi ci dit wula thok. Kɛ cal dit kɛn ca kɛ la wä noŋ ba kual ni kɛ. Lɛn na thok. No, Wi̱i̱ Boy is not my ex. Ci ex dɛ. But ɣöö ŋa̱cä jɛ. Ŋa̱cä kɛ 2020 Wi̱i̱ Boy. During corona ŋa̱cä puɔ̱nydɛ. Ŋa̱cä ta̱a̱ yɛ tëë thi̱n. Okay. But go̱o̱r kɔn bi kɔn support kɔn kɔn. Diɛl. Nɛnɛ nyan pal. Cikɛ mɛn go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ, MG the best mɛn go̱o̱r nɛ ɛlɔ̱ŋ, wä kɔn nɔŋ nɛ yɛ kä wä nɛnɛ ber nhial, cikɛ ta̱a̱ nɔŋ ci car kɛ yɛ kä wä nɛnɛ bi ji̱n ɛ panan. Min nyuɔ̱th nɛ talent la wä nɛnɛ irun. Nyuɔ̱th nɛ talent. Jɛn thilɛ talent, tin talent kɛ wä bɛ di na bɛ kɛ kɔp kɛ mɛ tekɛ jɛ. Ɔ ku di, ɔ dit bä, ɔ dit kɔ bä, cɛ jiɛk ŋi̱i̱ la dit la rit mi kɛ la la. Cu guic ni ɣöö nɛnɛ i̱ kuoth kɛ ji̱ ji̱n ci jiɛk, i̱ kuoth kɛ ji̱ ci jiɛk, but go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi lat mi gɔaa bi lat, bi music mi gɔaa loŋ, bi lat. Mi ba jɛ appreciate kɛ jɛ ni ti nyi ŋuan. Ɛyɛn. Cu guic ni ɣöö nɛnɛ tɛ i̱ kui̱ ca ji̱ kuoth walɛ ni ti nyi ŋuan, MG ca cuɛr kuël a dit kɛ ŋut a kɛl. Ruac ɛmɔ bɛlɛ. Ku kä ɣöö nɛnɛ a kum lɛt la ɣöö nɛnɛ ɛn MG a kuam lɛt. Bi nuääri bi kɛn a kulɛ mi nɛn la ɣöö nɛnɛ la̱t ɛ jɛ nɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r nɛn jɛ nɔmɔ. So mi thil di diaal wi̱du gurɛ cu nyɔk a kop kɔ ji̱n ci jiɛk ci thal a wala tɛk kä nɛy diaal a kɔ̱kiɛn mɛn ɛn bä cä ni nhɔk kɛ mɛ lätdi. Kɔ ji̱n bä ci ni nyieny nɛn kɔ̱kiɛn cikɛ bä wä lɛl cikɛ bä wä ka̱n. Cä ni nhɔk kɛ ti lätdi mi ti kɛ dit lɛn mi ci music mi cɛ yi dhal nyuuri. Kɔ ci ɛn music kual ti nɛy diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tini. Bi mi lɔ diɛn bi jɛ la̱t. Cɛ dee bi kulɛ jaŋ ɣöö bi ji̱ ram puɔl puɔl. Kɛ ɣöö ciɛ mandan cikɛ ran a thiɛk bi ji̱ ram puɔl puɔl cɛ bi tɛɛ duk cɛ bi ci mi gɔaa ciɛ bi jek. Okay, gua lɔŋ, yɛn wɛri dial. So cɛ lɔcdä tɛth kɛ mi cia lat. Nyɔk diɛ wä jɛ ci dɔŋ ti dial lat yɛn ti liɛŋ kɛ dial. Fic ji̱ ran ni ciaŋ. La ti kɛ jɔwdu mi di̱i̱t tɔa kɛ jɛ la ji̱n. Kä la ti kɛ nyin wä ti lɛ di la ji̱n. Ciɛ te cia lat. Cä kɛ liŋ. Ɛ nyɔk. Mɔ na kä phone la thuɔk kɛ kɔn Nuɛri ni ciaŋ. La cuŋ ni na kɛɛl kɛ ram a jɔc ni jɛn ci na cuŋ kɛ ram a kuac kɛ thilɛ kɛn a ma tuɔk diɛ wɛ cia nan mi ŋäc kɔn kɔn Nuɛri. Ram a jɔc ti wä ŋa̱c kɛ ni jɛ ram a lɛ dial cuŋ jɛ. Ram a kuac kɛ la guic kɛ wä kä ma kuac jɛ ni wun. Lɔŋ ma ma tɛɛ jɛ ba fɛl. Ɛ nyɔk diɛ wä jɛ cä ruac kɛ yɛ lɔŋ ni ma dan kɛ kui̱ tam. Lɛ yɛn a jiök ti wä cu wä kä tam. Kä ti dial a lat kɛ tam jɛ la kula ŋa̱c kɛ ram mɛ fic. Ɛ duundɛ kiɛ ci ɛ duundɛ ɛn ca lar duɔrɛ ɛ duundɛ. Kä reason ɛ duundɛ jɛ ala tam ni tɛnɛ jɛ nhiam. Kɛ duundɛ ɛ thaw wä duundɛ cɛ lɛ ben a thaw wel. Ni kɛ wɛɛr ɛ nyɔk. Nɔmɔ ni ca lat yɛ yɛn ɛ diaal diɛ wä jɛ cia liŋ. Fic wä yɛn kɛ mɛ bɛɛl yɛn kɛ cia lɔ kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ fuc ɛ däman anɛ ɛm ji̱ fic kual ni di̱t. Kiɛ diɛ diɛ ɛ duundɛ la thuɔ̱k. Mi ciɛ nɔmɔ ni cɛ jɔɔc ca bɛl. Lat ni ti diaal. Ca lɔ kɔn ŋa̱c ɛ ti wä pic thuɔ̱k. Kɛ tha̱a̱ŋ nath wäni kɛn kä YouTube ba guic ni ɣöö fic kä YouTube ɛ 2 week. Ok, yɔ mi cɛ raan lɛ ben kä TikTok bɛ ben jɛ kɛ lo̱o̱ di mi cɛ wä ciɛ kɛ la thuɔ̱k ram mi la lɔn a thuɔ̱k gua̱a̱ ti thi̱n. La jɛ kɛ la thuɔ̱k ti ni duun ni nhiam kiɛ ti ni tam ni jɛ ni nhiam kä tam dɔ ɛn kɔn dɔ jɛ. Bɛ guic jɛ lo̱o̱ jɛ ŋua̱dɛ. But kä kɔn ni tɛ gua̱a̱ mɛn kä lai tɛ ni ti ŋuan a lɔŋ ti mɛ ti kɛ ni ŋa̱c ɣöö pic tam ɛ tam ɛ mith. Dɔ̱ŋ bɛ raan bɛ ruac bɛ kueth bɛ ŋu lel. So thilɛ ma bä lar yɛn i̱ diaal ɛ kueth ɔ cäŋ kueth yɛn. Cä tëk kä cɛ dee yar gua̱a̱ ta̱thi̱n kɛ ŋa̱th ɛ hope ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ duundɛ. Kɛ cäŋ jɔc ti ɣöö cia cuŋ kɛɛl kɛ dee lar ɣöö di ɣöö kuac kɛ. Ɛ fic jɛn ɣöö ɛn thilɛ ma bä lar bär ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ba ji̱ kulɛ ŋa̱c di te kä te di te kiɛn ti ci la wä kɔp cäŋ dee ilɛ ŋa̱c ni wän a lɔ dee ji̱ lɛ ŋäth ba ji̱ kulɛ ŋäth di kä ci ti di te kiɛn ti wi̱i̱ kɔp. Ɔŋu lɛ di te kiɛn la wä kɔp kɛ jɛ ɔnɛ. Kɔ ji̱n riɛk mi no̱o̱ŋ ji̱n kä ruat ji̱ no̱o̱ŋ rɔ. Ok, liŋa ala duŋ din kɔ kiɛn cɛ gar mɔk ma thin zibi. Dit cikɛ rom mi wa guic kɛ jɛ. Diɛ jɔ dɔŋ mi cia wä kɔmɛn kɛ bɔ dee yɛn kɛ guic. Cikɛ rom nan kɛ lɔŋ. Dit cikɛ rom, cikɛ rom. Te nama te thin ka nɛ kɔ kiɛn. Kɛ o bi raan di ram diɛn bi raan a wä ket. But cä ya kädɛ i̱ tëë kɛ i̱ di̱tdɛ. But mi ci di̱t mi ci nhɔk la kädi nyɔk. Ja thi̱n namɔ. But dit wi̱i̱ kä riet. Wi̱i̱ kä moc kɛ tha̱a̱ŋkiɛn, bi tha̱a̱ŋkiɛn la thi̱n, bi tha̱a̱ŋkiɛn i̱ woc, bi tha̱a̱ŋkiɛn la thi̱n, bi tha̱a̱ŋkiɛn i̱ woc ɛŋu. Lɛ rɔɔnɛ kɛ jɔɔnä. Kä ji̱n mi ci pa̱näm dal ji̱ nyuuri. Curɛ jakä ba ji̱ kueth anaath. Ɛŋu ci nyuur kɛ jɛ ɔ? Instead of bi kulɛ a loŋ bi dit ɛmɛ. Kɛ cä dit dit cä dit cä jek mi ci ŋa̱l wä tiɛ kɛ ɣän tiɛ kɛ ɣän cä rɔ dee mat alɔ cä rɔ dee mat kui̱t ni wun cɛ i̱ dee ɣɔr dit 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 du. Duŋ wä cɛ dit diɛn cɛ wä ji̱ nyɔk mi ci wur i̱ dit dit du. Kä dit ɛmɔ ŋa̱c jɛ. Nyan pal. Asa. Pal a riɛk wä rɛ. Oh. Mi cia kac nhial ni kɛ ruac diɛt. Ruac diɛt mɔ guɔrɛ cɛ wi̱n a thia̱r cɛ ŋi̱i̱c. Kɛ diɛt thilɛ mi thuɔ̱k kɛ ji̱n bä la bi bä kɛ video ni ti ci wä lɔc nan mi kula riɛk kä ji̱n mi cualɛ ɛm ŋuëë. Mi kula riɛk kä ji̱ bi bin kɛ video mi tɔt mi tɔt mi tɔt mi cie bä la lɔc nath ɛ gɔaa bi na kula ŋa̱c ti kɛ i̱ lat ni ɣöö di bi la rɛ ɣöö ti kɛ i̱ bi kɛn kɛ ciaŋ kɛɛl ɛ mi la yɛn ti ni mɛn ɛm. Ɛŋu ci lat ɛ gɔaa kɛ jɛ wi̱i̱ ŋuɔ̱c mi lo̱k bi nhial ji̱n ɛm wi̱i̱ ŋuɔ̱c mi bi nhial mi wä lo̱k ba ŋa̱c ji̱ di̱i̱t du. Kɛ ɣöö ran mi duni duɔ̱ɔ̱r mi ɛ duni di bi nhial kɛ dit bä tɛn iri put challenge ha. Nyan pal. Ala duŋ diet ha. Ala di ti kɛ di da̱ŋ diɔ̱k ti cu mat ji̱ di yɛ wä jɛ kä ta̱a̱ ci kɔn a liŋ kɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱ la kɔn a guic kɛ jɛ. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn a kula di ti ci dee dee. Ɛn kan mi liŋ kä YouTube, kan mi liŋ kä YouTube de. But cɛ jɛn wat tɔ ci. Ok, ɛn cɛ wä kä YouTube de. Ɛn cɛ wä kä YouTube mɛ ci ɛn ŋa̱c ni wä di ne kueri mi ni jɛ. Ŋa̱cni ɣöö dier dueŋ buɔy kuël wä kɛn jɛ la wä lɛl wä thɔp puɔ̱n jɛ. Ko cɛ nhɔk. Jɛn duɔ̱p jɛ cä ŋa̱c. Mia̱ jɛn da̱a̱ yɛ guɛc jɛ ko cɛ nhɔk. Ko te mi te diet du te mi ca nhɔk te kä ca ŋa̱c dee wä kɛt. Ɛn then dee tha̱a̱ŋkiɛn dee kɛ wä woc dee tha̱a̱ŋkiɛn dee kɛ la̱th dee ŋa̱c nyɛ liep kiɛ nyamɔ. Kueeri mi̱ŋ ni diet. Ɛ jɛn ta̱a̱ yɛ guɛc jɛ so mëë ci rɛɛ ki dee dan mi tuɔɔk kä TikTok. Cä wä kä YouTube cä dit ca wä guic kä ca wä liŋ ca wä jek kɛ ta̱a̱ ya thin guamɔnɔ. Ɛ nyɔk bäni mi dee ku lat ca dee ci bi dit na ci bi dieel na kä dit ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn MG. Mɛn di̱t ni jɛn ɣöö ala jɛn kä Facebook tëëkɛ ti ŋuan ti kua lɛl ɛlɔ̱ŋ ti kua create. Ni ɛn a tëë ti kɔn jäkä. Dɔ̱ŋ kui̱cɛ ɛ tɛ bat dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ Facebook ta̱a̱ rɛw. Kä Facebook dɔ̱ŋ mɛ than. Cuɛ. Teri. Cu na woc di.